Landireni okondedwa omvera, abale anga okondedwa, dziko langa la Malawi, omwe out of Africa, koma lero tokaso pa home out of Africa chifukwa cha ulamuliro umene wationetsa mbwadza ku Malawi. Mwana wakumudzi kwenikweni, nzika ya Malawi, lero pa 17 July 2026, nkhani yanga ya lero ndilowere konkuja kwa malamulo. Ndifuna ndipemphe makamaka aphungu onse otsutsa boma mnyumba ya malamulo, motsogozedwa ndi mtsogoleri Simplex Chithyola Banda, amene muli mkulu wotsutsa boma mu nyumba ya malamulo mzipani zonse kuno ku Malawi. Ndimafuna ndikupempheni kuti musagone tulo, musachite chondo zanu akumerera buntha. Adalonjeza Constituency Development Fund, CDF, yomwe imadzera kuchokera kwa inuyo aphungu a nyumba ya malamulo. Chipani cha Malawi Congress Party mu nthawi imene chidali mboma chidali zake pa CDF, koma ndisadatero ndimati ndingofotokozako ndi kudzudzula boma la DPP kuti nthawi zina Achewa ali ndi mawu kuti kukhalitsa kulinda manya. Ana zaka zino na amene sangadziwe Chichewachi, koma amvula zaka nzanga ndi ine amene Chichewachi tikhoza kutanthauzira kuti kukhalitsa kulinda manya. Izi tuziona lero kamba anga mwala anga kutulo, zoti ngakhale kuti akhala kuti ena adzuke amene adapita kuli chete, adayendetsapo dziko lino, amakhalapo nduna ngati mapurezidenti, kuti akola Malawi alisiyira akhoza kumva chifundo, kuti akamve mmene ulamuliro kuyendera akhoza kumva chifundo. Nkhani za malonda kulibeko ku Malawi, nkhani za ulimi kulibe ku Malawi, nkhani za mtengati mtokoma kulibe ku Malawi, nkhani za chitetezo kulibe. Kuphananga mitundu ina ya anthu lero okuti yasanduka ndalama ndiwo maalubino, zimene wina amadapita kumanda zaka 10, 15, 20 zapita mbuyozi, kuti abwere ku Malawi akhoza kusokera, osati chifukwa cha chitukuko koma chifukwa cha makhali machitidwe amene ali, koma chifukwa cha ndale. Wina atabwera uyu adamwali akhoza la Malawi kuti, koma bodza lidatsogola kwambiri ndipo anthu aku Malawi akuzunzika chifukwa chokhulupirira bodza. Dziko lonse mangoyenda pombonipomboni chifukwa cha ulamuliro wa anthu ochepa odzikonda. Ndi zili ku Malawi ndipo zimene Baibulo nena kukonda bochita ndi kumene kuli ndi Peter Mutharika, mkulukuta moyo Balaba, pamodzi ndi nduna zake, kusafunira zabwino dziko la Malawi, kuphwanyira lamulo lija limene lili pa Exodo 20, konda mzako monga udzikonda iwe mwini. DPP sichita nawo zimenezo. Zomvetsa chisoni zimene zili ku Malawi pakunena pano ni zina zachilendo ila ku South Africa kuti ambassador woyimira dziko la Malawi koma wakhala mzungu wakunja. Anga kuti nakondwera poseka apa ine mwana wakumudzi, koma kuti udzimvera chisoni, misozi ilutsikira m'mimba. Ndimati mtero kuti nthawi yakwana Malawi dzimve mtolo pa galuteni, mukaponyapo chimwala, gala amene alire pamenepo kuti ke. Amene ndiye wagendedwa, ndiye kwa iwo amene wagendedwa m'Malawi nkamnyamata diona la DPP 2030 sikutalayi. Yankho lake lili kuchala chanucho, chifukwa abaso mudapatsa chalacho chifukwa chabodza. Onani lero madzi ali mkhosi wangu, khani mutu okhaokha Malawi, chilumbi chonse chili m'madzi. Abali ndo waja mulo wawo ngati akuno ku Malawi zuchitika za Malawi Congress Party iluchita zimenezi. Mudawaona adavula akulu aja sachedwa na bwana mademo akadavula, koma ali chete. Kusezeri zonse zimene amalankhula zidali zabodza. Chimene amafuna kwa iwowo ndiye kungopeza mtendere pa khomo pawo. Lero aluyenda chokhala chifukwa cha amene wada anthu dziko la amtanyiwa waja. Mwaona bwa mulu wamveranso lero kwangusokeza mtundu wa Malawi chifukwa cha bodza. Nganamiwa waja onanso pano ali ku Malawi, koma sakhulenso pano ali moto wodula, ali mahotelo chifukwa cha bodza. Bakili Muluzi TV mulimveranso tsoka likalimba amalumaniga khomo, tsoka lika umangoti kute. Ndiye lero Amalawi se galopa khomo autilumatu sima yopola yogonamo ni yatitentha. Ndizo zili ku Malawi ziye pano zatonse. Mulimi wosalima ufanana, wa ntchito ya boma uyu ali wosagwira ntchito ya boma wonse ufanana. Kuchipatala anthu kwamankufa, mitsonkho matilanda kwa mankhwala kuchipatala kulibe. Mikozo lankhula zambiri mpana zokalowa kulira kwa munthu wakumuzi. Nkhani yanga ya lero ni yasefu matero kuti aphungu a nyumba malamulo inu kotsutsa motsogozedwa ndi Simplex Chithyola Banda, musagone kumeneko, musagodomale Chichewa. CDF ndalama zija suti kulibe, ziliko. Osakuphimbeni maso, osakupakeni mafuta pakamwa. Ni 7 biliyoni igwira ntchito yanji makonstituency 220? 7 biliyoni adalonjeza 5 billion per constituency. Ndalama zija ziliko, koma olupatsa MP okhawa a DPP osachita tulo olugawana. Ziliko ndalama zija. Mwezi uno mwambala cha amafika rumawa pa mwezi wa 11 anthu amboma zimadalonjeza sikuti ndalama zija ziliko, koma ozano olugawana. Izi nkuuzani zili nzenenzene, vanthu avagawana ndalama kopsa zimene za CDF olupatsana chifukwa cha ukhaokha kumene koko okuti ba d cholya nusu atu ati uluyang'ana 30 ndemeko kumeneko. Ndipo ngati muzikhala ku nyumba ya malamuloko opandirapo kanthu opumutsa CDF wese kwanu, ndeti ku nyumba ya malamuloko mulungu angumatiberaso chifukwa malipiro mmalandira kumeneko malawasi ni mitsonkho yathu ya Malawi. Ndiye inu mmayimira ife Amalawi, mmayimira ife anthu akumudzi. Kumbutsani za CDF yathu. Ozanu ndalama olugawana ndipo olusunga ndalamazo cholinga zidzawateteze 2030. Tapa taziona ife, tazionera patali kwambiri anthu akumudzi. Ochakwera odachotsa pa 30 million ubwera pa 200, ndipo zonse zimayenda bwino kwa basi. Aphungu ena kaya mabapo, koma timijigo timaoneka kuchoka pa 30 million kufika pa 200. Ndiye odalonjeza 50 5 billion, tidadzoti zinthu zidzayenda kuposa pamenepa. Ife tunena kuti kwa inu aphungu otsutsa boma na amene ndalamazi simuluziona, koma ozanuwa ndalama ziliko ndipo lukuba. Amalawi, uzani maphungu anu. Konse kumene kuli otsutsa boma kuti ndalama zikufunika, osatipaka mafuta pakamwa ni 7 billion ma constituency onse. Aa, musatipusitse. Boma la mbava ili lakhala kulankhula vanthu vakuba sizina mtole achine nyanyamphi. Nimati kuchakuleni makutu, wakufa wabva. Mukapita ku Nyumba ya Malamulo ako, mukamamwa tii ni mala wansi vathu, mudze kuti ife kuno tikufuna 5 billion ni misonkho yathu.